Yes. Okay. Yeah. Akora jiaby. Smaven mairatina mairtetsika fogna niato. Ampiketrehagna sanganasa vovô amalifaliagna siagna miazagna fafampotsika jiaby mpankafy ato amin'ny do studio ato amin'ny tegna tanagna ato ny tanagnanay ndraiky ato ya zay de miketrika azy moramora agnatin'izay fotoagna zay tsisy raha tahôra. Kwanga amzay izy mikoragna andrero. Yes, donnez do à la place. Eva. Yes. Oh. Daniel, kari. Ismala Smith. Wal mandaming baka operaterat. Doktera. Wal mga operasyon. Yes. Ataontsika mijano. Allo, alface opération nao za matokarony. Zay. Bolsa pitaringesagna tsika jiaby fa ketriketrika azy mihitsy ato. Tsy ela de ho avaka agny. Bonjour olo jiaby. Hitako bonjour nandre jiaby. Ataovy coucou tamatavy atsinjaka kely jerena. Ato miketriketrika azy. Kely sisa. Eo tonga ato amin'ny l'arrangeur, le grand maître. Yes, I. Izy ny donné studio, donné do. Oh, io izy beau gosse io. Sady mbola jeune. Izy nagnano iratsika jiaby masoava malala regny. Sanganasanazy takato, zay niketriketrika azy. Mila filigny regny, tato koa zay tsy nandry aligny taminazy igny. Velogno regny, tato koa zay tamin'ny fotoagna jiaby regny. Barea, fa lambanjare moa izy ataonay ty, tato zay niketrika azy. Donc sady namagna mpiara-miasa jiaby zegny avagna mbola izy aby jiaby. Yes, I. De azadina magnano kasibosy tonay klasa mamafa jardin.
pare aleko an-tragno aleko an-tragno anao aleko an-tragno aleko an-tragno anao heba oh no hey mama la sovietica dana hely zay fa misy olo mahita za mandihy zegny atasika tsinjatsinjaka hely sangue isaka izy mahitanao vonazy midobodoboky mare tamina oh mahefa madaminavy aleko an-tragno anao aleko an-tragno Donnez-nous la rongeur, Monsieur le ministre Roberto, nous allons couper les réalisateurs à la position de la fourtaine internationale. Merci beaucoup. Bonne journée. Azadina ni magnano cache-bouche. Kofa miboaka atsika. Va commencer mivava izy ty, ngatagna amin'Andriamanitry. Efa tsy ela hitrôtra atsika jiabijiaby bakafy. Va commencer resatsika ny aretigny de magnantegna fa amin'andro ivitan'izy ty ary za matoky fa tsy ela de hitrôtra atsika ho avy zay teto faritra amizay groupe Smaven amizao fotoagna zao malôha mbola miketriketriky zay mety ahafapo andre mpankafy sy pitandregna ary mpagnaraka ny pejy. Bonne journée. Mahery tianao mahery tiantsika. Masoava malala.